Hola amigos, ¿qué tal? Buen día. Es un gusto poder saludarlos. El día de hoy les traigo buenas noticias. Después de casi un año, pudimos resolver el tan molesto ruido que hacía el Pathfinder 2006 al acelerar. Y sin más, ahora quiero presentarles a los responsables de dicho problema. Como pueden observar, son los sensores de la cadena de distribución secundaria, de la bancada tanto izquierda como a la derecha. Presentan un estado muy deteriorado. Por el simple hecho de estar así, a la velocidad con la que trabajan las cadenas, es más que suficiente para traer ese sonido tan peculiar en nuestro vehículo al conducir. Así que lo que se requirió fue hacer un cambio de todas las partes que les dejaré en el diagrama de la distribución. En el video anterior en el que presento el problema que el vehículo tiene, hay varios usuarios que comentan acerca de que sus carros de otras marcas tienen el mismo problema. Yo podría dar el mismo diagnóstico para sus vehículos, a menos que su especialista les diga otra cosa. Y comentarles también que si no se animan a hacer ustedes mismos el cambio, yo podría recomendarles a mi mecánico de confianza y también a la refaccionaria en la que compramos nuestras piezas nuevas y originales. Gracias por ver el video. Recuerden darle like si les gustó y compartirlo con sus amigos para que puedan beneficiarse de esta recomendación en caso de que presenten la misma falla. Los dejo con el sonido que se produce ahora que se realizó el mantenimiento.